TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Borlangso area rong throksi arong akesar Sar Rohit Ingti kerap kepajirdam. Nilip number 25 Nilip MAC constituency keparlo Borlangso area rong throksi arong Sar Rohit Ingti alangli khi mate alangli kachongdat chot pen musuri mate chitim alan adon tin epakpak kerap kepajirdam. Haladak arong kadokave adon rong throksi arong adon aphai lake 3500 adon do. Alangli lapu-an sitame kabor-i pen chitim alan keron pon longke komatne along pen political party along pen ale kecho-en lapu ta kali, alangli kachongdat chot pensi anong kimi aker-i. Lapen alangli amahang kethek ke Borlangso, apo amen Mr. Bilison Ingti, apa amen late Samipi Rohila Rongpharpi, alanglitum asopo lo, lapen korte bangphli ingjir ta ave. Non alanglitum kedobom lake Diphu arongsopi si kedo. Tangte alanglitum lapu-an aning keme abangphu asonsi rat atum akar-i pusi kachethan pon. Lapen labangso asai along nangchethandun Sar Rohit Ingti, Sar Jiten Tisso, Forester Raphal Terang, Sar Angsong Lekthe, Sar Promson Terang, Sar Davidson Killing alanglitum aphan Karbi apoho pen archo ponlo. Lapen penang an kethe keding atum labangso amei along nangchetongdun pen mei ardi nangpidun. Alangli pen penang an arong arong akerap kepidun long pen arong asar atum pen klardak pen chethan pon. Lapen lapuson akerap sang sitame nangron ponlo. Pe kar-om sitame nangron ponlo. Lapen amondoli tin lapen adovan tin sitame aningkanvang sitame asapsap ke alangli dhorom alam chipupe pin pen rat aning kangsam asai kemesen pen kevangjilang apor ahut an sitame kemesen pen akemang asai an kapachun pon longji aphan arong asar pen danglok kachetong arat an alangliphan aning pangsam pen arnam ahirjume hangpi pon. Kedukdet abangphu bangphi atum ke lapu anvet kelong kecholang sitame ning kangsamlo lapen lason akerap pon thek henlo arnam atenglo pusi chethan pon. Tangte alanglitum pen le lamthe arju pon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Teronpi, Borlangso Masa Teron arong. Nelitum aphan pini Borlangso Basa Teron arong det aphan kalilo, Borlangso area aphan alangliphan Rohit Ingti sir alangliphan sitame nelitum so-arlo ahin pen sitame choro re-en-e alangliphan suri suri pen alangphan ning kangsam pen nelitum so-arlo ahin pen sitame chorolo. Alangliphan nelitum Borlangso area arong aphan don mekar aphan nelitum aphan alangli ning keme pen nangkamatha pen aning aklong pen nelitum aphan alangli jongjong political along kali pen alangli mena jongjong atangka pen alangli nelitum Borlangso area aphan edon mekar edon epak musuri nangkeron nangkepi apot alangli nelitum aphan chitim pen lahai kechek pen keso kelongji pen lahai keso pen kelong pen chepajokji longji aphan kesomar pen mesen pen kedolongji aphan chepajokji aphan alangli nelitum aphan nangkeron nangsong musuri nangkepi pen alangli sir Rohit Ingti aphan sitame nelitum so-arlo ahin pen sitame chorolo, neli lamthe panver. Kardom, aphrangsi nelimen Ongphu Rongpipi, neli rong Basa Teron arong, neli lamthe kethan nangji lahenlo, nelitum Borlangso ahavar rong throksi an do, lasi nelitum rong throksi an aphan Rohit Ingti sir alangli nelitum aphan inglong ahavar aphan sitame chitim pen chepajokji aphan musuri nelitum aphan don mekar idon epak nangpilo. Lasi alangli nelitum aphan nangkanghon pon thek pen nangkangjinso thek pen ning aklong pen alangli jongjong pen tangka kelong pen nelitum aphan nangkepi apot nelitum mohila ahin pen sitame alangliphan chorolo. Lapen alangli pini le musuri nangkeron le first kalilo, nelitum Borlangso area aphan alangli penang an nangkerap nangkepi dolo. Alangli nangkerap cheng neli kethekdun long ke alangli sang helo nangkepi chenglo. Lapen adunthu sitame nelitum aphan ningkreng ahut apor sitame kechung kangsam lason do aduk dovoiji pu alangli kematha pen ajok inglong ahavar ke anuttin chelong-et thekthe pu kematha pen ajok alangli keduk nangkematha nangkanghon pen ajok alangli blanket setame don mekar aphan ipak pak alangli nangpisi nelitum aphan nangpachetangkrai pen nangpilo, nelitum chi-un longlo. La aparta non barikha apor setame chitim do-o pusi alangli mathalo, mane chitim kechek pen ta keso longthe, asonte alangli mathalo, lasi lahai keso pen kejokji aphan osomar lapen nelitum hem isi osomar ringlok dolongji aphan pura alangli mathasi nelitum area aphan setame rong throksi an aphan setame don mekar aphan musuri ipak pak setame alangli jongjong akhei adak pen nelitum aphan nangpajirponlo. Lasi nelitum setame alangliphan chorolo lapen alangliphan kerapdunji nelitum ke thangta jakong ave setame nelitum akerapdunji ning kehang ke lahelo. Nelitum kadokave setame alangliphan aphrang ansose kerap thekji lapen keklem kedam kemesen thekji aphan nelitum kadokave pen setame alangliphan alam hirjumesi nangpidun nelihin pen setame. Itum chinghon-ai Rohit Ingti, itum la Borlangso arlok aphan kanghon kangjinso mate rat akeduk kesung theklongsi alangli ahin kedak chepakonsi nelitum kadokave don mekar do-an aphan musuri kipi pajir. So pini si media hoi pen isi kachoro alamthe lahelo. Dak Borlangso arlok ke keduk, arlok pinak, dak alangli komantu le pen setame dak arlok aphan kaching kanghon kangjinso kethupar apotsi alangli pini nelitum aphan laso asapso vet setame nelitum aphan nangpi pajirlo, lasi dak Borlangso arlok komatne komatne nelitum ta do setame lason thot la itum akorte ason abang kavelang, lasi alangliphan suri suri akiru pilo, kardom. Neli abangke Borlangso Sar Episo arong sarlo. To, neli neli keningje kangtung abangke, neli ladak musuri mate chitim kechek pen pajokji aphan pu alangliphan kachoroji ning, neli lam kangtung ke lalo. Athe barikha chala apor alangli methang jongjong pen nelitum aphan la-an avarsai nangkipi alangliphan tame suri suri kardom pajir, choro parlo. Ante labangso musuri ke-on mane don rong an aphan si ronpon, labangso alam thanpon ma? Labangke nelitum la Borlangso rong throksi aphan si ronpon. Arong aphan chot ma, ma tangte adon? Adon si ronpon. Total don ko-an bak phai dolo dak Borlangso area, thanpon ma? 300 phai. Dak nelitum Borlangso jitu non nelitum kelongpon ateng. To sir, ahok nelimen ke Bapuram Terang, Langning Terang along rong asarlo, tangte kata setame. Lasi, alangli nelitum aphan karju apot choro pilo sir, lasi nelitum kaprek kaprek, iti long ningje nai nai chini nang jalo, sekarang ni jasemet ning hang, mate ning kangsam, kachehok pen apot choro re un-e, athe nelitum chinghon muso, mate ning chethe nai, mate kachinghon nai, nelitum asarlo, alangli jongjong pen setame, nelitum aphan ibong arat, Borlangso havar arat kedo kelak saide. Lapen Inglong arlo habit haram si kedo apot chitim aphan kadokave pen kechepajokji avarsai, nelitum aphan nangpi apot suri suri akero pilo, lapen alangli keklem kedam asai along an setame, ansose arnam le hirjume pipidun nang, lapen nelitum rong hoi pen setame ahirjume pidunlo, lapen ansose kurvang pidun sir. Ante alangli pini business ba pini political pen lapuson avarsai lapu longpon ipon atum thekpon long ma labangso pini labangso asai keklempon? Theklongle sir. Ahok lo nangli nangkarju, chorolo. Athe alangli jongjong pen, methang rihom kep pen katiki, methang kiri karlam pen, dukpoi pen setame alangli methang so osomar kechelan nangji apharman si, nelitum rat aphan mate havar aphan kanghon kangjinso, asiksak akeduk kelak kadokave theklong pen alangli ning keme pen nelitum aphan ning kangsam kepajir apot, ansose kurvangthu pajirdunlo, lapen choro pilo, lapen ansose nelitum aphan nanglangpon thubompo, nangjinsopon thubompo. Alangliphan ta kero pilo, lapen arnam hirjume hangpilo. Pini nangli ketheklong phong ko-an ba alangli lapuson Inglong arat aphan ba pu Borlangso aphan lapuson kerap pon kethekdunlong, nangtum thekdunlong ma labangso asai? Thekdunlong sir, choro lo. Lasi nelitum aphan program aphong tin setame, lapen mane kecharli osomar along setame, dorde phuphe pulote, akerap do, neli hem oso jongjong neli methang alam si chethanlo, neli methang ta pulo, lapen alangli akerap chodeng longlo pusi neli ning kesampik. Athe neli hem oso non pining an ke second year lo ho, second year mane, kalilo. First, pulo, star lo. Sitame alangli ahin pen, alangli ahin pen akerapdunsi neli oso non Kokrajhar, pinelo Kumar College si do, lasi alangli emergency admission mo avedet pu. Jongjung pen sitame, neliphan nangraplo. Aphrang 3000 non pi 2000, 5000 abangke alangli ahin pen nangrap, lake neli chodeng longlo. Lasi choro re-en-e, lapen lason thaksi program along ta thedung thedung program kami neli pachaklo. Program thomtin ta 10000, 5000, ba 1000 pu lake nelitum hanglote hang nangne, lapen akeningri dolote akeningri apot, nangtheklok nangchinidet pusi nelitum choro re-en-e sa. Rong hoi pensi chorolo. Area hoi pensi. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.